अरे मांग मिबो शर्म नहीं आता ये सब बात को क्या रुको एक लड़की है हम एक लड़की है रेलवे लेके पढ़ने के लिए आते हैं सर सुनो हम रेल में पढ़ने के लिए आई है ये सब देखने के लिए आया है हम लड़की है एक सेफ्टी होना चाहिए ऐसा वाला लड़के के लिए आदि लड़की पढ़ना होता है रेप होता है समझा जो थमे बोले समझे पुलिस आप लोग पुलिस हो क्या मेडिकल पूरा तो ले दी Pulang lam sugo bayap song no hanyo hai tini na ani kotal video wo gangke bayap song norok tini nugi marane khorok ne sini bukhuk juk Agartala rung nogo porina hanoi nok bara tongoi tongmani malingni busla horkutuko thangai tamo khanyani naikha borong no nogoi bini sang moto bodong bagai belai keno bo soi malniya bayap song aboni bagai rong khanani naikha bayap song belai keno wana ma singsa te belai keno kirma singsa chini aguli wo nok bara tongoi pori tongnai rokni bagai belai keno message kaham tu phaika bayap song nora pula sakang video ni kiligo nanya di tamo laika te tamo khalaika bayap song अरे मांग मिबो शर्म नहीं आता ये सब बात को क्या रुको एक लड़की है हम एक लड़की है रेलवे लेके पढ़ने के लिए आते हैं सर सुनो हम रेल में पढ़ने के लिए आई है ये सब देखने के लिए आया है हम लड़की है एक सेफ्टी होना चाहिए ऐसा वाला लड़के के लिए आदि लड़की पढ़ना होता है रेप होता है समझा जो थमे बोले समझे पुलिस आप लोग पुलिस हो क्या मेडिकल पूरा तो ले दी hengkang ke bayap song norok to nugu ne mangkhana video ni screen no o maling ni busla tamo ongoi tong te bini tomong samong bobo hai te bini sak rong no nogoi te bini a dress rong no nogoi belai khino seleng ma sisa te belai khino lachya mokhang abo hai borok bini mokhang no nogoi mangkhana bati ma hai ngi tokha abo lachinani bini sago kuno koroi lachinani mungsapano koroi bo achrai rong no tam lachisina bate bini already se busa te bisik tongo abo hai bororok lasima bo koroi kirma bo koroi bayap song aboni bagai no bo serai ba abo hai kepeno rang rok khano mane mot hogoi tobo bo thonani chesta khlaimani bayap song top phano chini o bukhuk suk khorok nei borok borok kahamma baisi tini abo hai ke social media o nokjagoi message kaham ri mano tam hongkang ke lukurok no hongkang ke bayap song obo hairok to belai khino hamya no kalayo tam hongkang ke obo hai tomong chamong rok tabuk chini ok khorok nei bukhuk jung ni kepalo kalaya phano te boni kepalo kalai mano tam hongkang ke Agartala o gobang ma rung srungna bagai kami amchani bororok sinani hinai thanglayo eba porinani hinai thanglayo abo haike thangai tongnai rok no bara malik burang thung eba busang thung borok abo haino khlainani besirbak naitugo bayap song ngesing to abo kaham keno semano kaham keno bujiwo jingni sobo Agartala o bara tongai jeng bon nugi phaijang no abo hai tomong rok chini bororok tongo baksaba kaham baksaba hamja Agartala o hangkai saimana kaham bo aro srungui mano
hamyabo ongoi thangmano aro borokni bagui bial koroi borok hamyabo asano kobang borok kaham bo asano kobang kaham bai kaham hingkai kaham no ongoi life kaham ongoi thango kusugo bayap song pia hamyaba hamya malai ka hingkai orono kharapsa ngai tamkhai borok kaham rongno tere khai borok ni logi telang thai kai hamya khaioi lom risuo bayap song ta ngang ke belai khino जों wan sukai kelayo tam hanggang ke जों aku tongla phana ongthong ba जों bara phana tongoi tongthong जों aba hai tomung rokno srungmani belai khino saya tam hanggang ke trai rokno le tam sanani ostudent no tam sanani tong ostudent ang slai bosa buti se sikla sogoi busuk bosa se mani tongbai kha abo hai borok rok se tabuk khano borok ni bara se contact busurok phai seman 10-15 jon arok phayo gonta por kai se phai sokoi maro nugo bayap song mo hangkai kuno fake ya mo pura real kok जोंनि sobo nugui phaijakno phiaba aboni bagui no जों tabuk bo social media rogo obo haino nugui tongko bayap song moron bara ha saka otei seleng ma singsa tomung koroi chini borok keluk ba bisi jefru pano kami ansai tongoi asu borok kelugui manja jefru pano abor tola thanga angke abo जों kaham keno semano simabo siwo hamyano bo belai keno srungo bayap song kaham kai kaham tongo borok kuno idik sidik nya bui ahai philip khalak nya kaham khlaino lekha pora srungui tongo tei bobishot bo belai keno sorry bobishot jago thinang bo belai keno pohor ahai ke chungui no thango bayap song tini obasindro no ang sanane nayo ang tini hinmano ang Agartala poriwo ang bui ingkang nadiba abo hai hini mano phiaba aboti kogya jotono samani kogya orobo tongo hamya odek kaham odek phiaba odek phano hamya no bisibak bangui thaka tabuk angai hinggang ke tabuk khoroksa bos nos tongui thaka tai khoroksa no bo ang ahani khanya hanai logi otlangai atom sitrano no phurungoi ri dikhai bo loi ungoi contact phai kunai tai ko 10-15 jon no gonta aba haike hai chini borok nos tongbayo Agartalawo hanggang ke bayap song abo hai rok belai chino saya nung bara tongoi de kaham ke bosa buti nyo tuye pori di nung ni sobo kaham kai tongde mo bo hinjang nai bo nung bo hinjang nai che kaham kai tongyang kai bosa rok ka bo no srunggoi kaham ke tongnai norok se hamya ka phono kai bosa buti tebo bokrok prasat phayo ahana pori nan jorawo pora bo srungmaya o jora bukha bote se idik sidik kai buma bukhano nugoi busani tebo prasat phayoi idik sidik ngai ayang hangai nos tongo bayap song abono जों belai kheno saimano abo hairok no gangke जों porinan thaka pordi te arobo kuno boi bai hamya khlaijangani nosto khlaijangani abo hairok no tawan sugdi borok hamya bai hingkai 60 tani thangdi ano ekdin hamya hintong ani dol tabo ani dol hamya ang kaham panongkha wano logi soka hamya lamawo nung ta thangdi a jagao tam gangke nang 60 tan thangdi bonono kok nono joli wane 1 week joli mato joli nai joli phano hamui thangnai aprong kani like belai keno kaham ongui thangnai bayap song tini abo channel no ang message rinani hini phayo bayap song ganorok buji kanane kha khlayo tini ni video o ulansi paithak ronai tumon bagai belai keno no hambai